2020 чылның от айында республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозы пастағы классха парчатхан хакас тілліг олғаннар аразында марығ чарлаан. Ол пос тілін хайраллап тилідер пӧгіннең паза Пии аймааның опыдына тӧстеніп пастағызына иртірілген. Марығға прай 101 сурыныс-пічік кірген. Че араласхан 93 пала, пасхазы видеоматериалны ыспин салған. Чиңісчілер санында иң кӧп, 36 кізі, Асхыс аймаанаң адалған. Ікінҷі орында Ағбан город, 22 кізі. Ӱзінҷі орынны Таштыпнаң Пии аймахтары ӱлестіріп алғаннар, 13-ер кізі араласхан. Пӱӱл ол марығ узарадылча. Пу чыл андағ марығ иртірчебіс ікінҷізін. Че пу чыл иртірчебіс ниме, пастағы классха килген палалар аразында. Пастағы сентябрьдең 10 октябрьға читіре піс, ниме, заявка алчабыс. Паза видеоматериал пір саңай. Анаң, ниме, 10 октябрь соонаң экспертный совет тоғынар. Паза пу видеоматериалды паалир. Пӱӱлгі марығның тузы ла сала солынзар чылдырыл парған, аның оңдайлары алыспаан. Пос тілін иң артых пілчеткен 100 олған чиңісчі адалар паза сыйых чыындызы пылтырғы синде халған. 1,5 миллион ахча пирілер, 15-ер муң салковай, че, пілчезер, 15 муң салковайдаң, ниме, подоходный налог тудылар, холға аларлар 13 муң 50 салковай. Полған на пала. Ну, сағынчам, пу чыл, ниме, марығға араласчылар кӧбірек полар кирек. Учебный чыл пасталчатса, чайғызын нимес, ӱгренчелер, аннаңар ізенчем, палалар кӧп араласар. Марығға кирек пічіктерні правительство сайтында таап аларға чарир. Видеоматериаллар андарох ызылчалар. Сағам пір ле тоғыс кірген. Марығда араласар кӧңнін иң пурун искір салды Дамир Нербышевтің сӧбірезі Асхыс аалдаң. Пасхазы телефоннаң сығдырадып сентябрь соонзар ызар полча. Пазағы чылда марығ оңдайлары алыс парар. Анда пастағы паза пизінҷі класстағы тоң хакас тілліг ле оолах-хызыҷахтар аралас полар. Оларнаң чарғыҷылар орыннарда кӧстең кӧске чоох алызарлар. Сурығларға нандырығлар хоостыра тілін паалирлар. Пии аймаандағы комиссия марығ чиңісчілерін ана іди сығарча. Пу оңдайнаң иң артыхтары ла ахчалығ сыйыхха турызар. Наталья Табакова, Никита Сигай, хабарларға.